President William Ruto nĩwasya kana wendi wake nĩ kũtongoesya nthĩ ĩkwatene kwa ũũmwe na ĩngĩ kwĩkĩĩthya vai kĩsio na kĩmwe kya nthĩ ya Kenya kĩũvathũlwa kana kũtwĩlya ĩtina kĩ-maendeeo. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũkũsĩĩa kwilĩĩlwa moko kwa Bishop mweũ wa ĩkanisa ya AIC Masakũ, Benjamin Kalanzo, Ruto nĩwaelesya kana silikalĩ yake nĩkwĩanĩsya mawatho onthe ala yanengie ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa malĩve. Ndavũthĩĩsya mũno ũteti wa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei ala waweta ta methĩĩtwe maivũthĩĩsya maendeeo moo. Daniel Mwongela nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Nĩ wa kyathĩ kya ũthaithi na kwĩĩlwa moko kwa Bishop na mũnini wake vaa kanisanĩ wa AIC Bomani. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, na ĩla yooka ĩtina wake kwĩthĩa ekalĩte ĩvinda yĩasa ateũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩwaelesya kana nũkũĩkĩĩthya maendeeo nĩmavika kĩla ĩlembetanĩ vate kũvathũla ĩlembeta o na yĩmwe. This government belongs to all Kenyans, and we are going to treat all Kenyans equally. Mnanielewa? That is my mission, to unite this nation and to make sure that no part of Kenya is left behind. Na ndio mwezi wa 10, kwa mara ya kwanza, tunaenda Kitui kufanya Mashujaa Day. Watu wajue Kitui ni Kenya, na Kitui panafaa, na sote tuungane. Oh, watu wa Kitui hawakupigia kura mingi. Hiyo ni fitina ya bure. You know? Kura imeisha, iko nyuma. Today, I am the leader of this nation. And I must lead this nation as one united nation. Vo ĩvindanĩ yu, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaendeea na ũvũthĩĩsya siasa sya amwe ma ateti ũkalĩkonĩ wa ũlei, ala maweta kana methĩĩtwe maivũthĩĩsya mawathani ala ũnenganĩte na ala wanenganae ĩvindanĩ ya ũsakũani, na weta kana eanĩsya kĩla ũmwe kũthi ũla ũngĩ. Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of overpromising. Si ndio? Nimeambiwa na watu wengi, "Wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise, ulipromise." Mimi nataka niwaeleze, it is not overpromising. We are raising our ambition as a nation. Unajua, kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. Hapo average. We must stop being average. Yes, we must strive to be better and excellent. I have no such intention. I intend to keep every promise I made because I believe in Kenya and I believe in the ability of this nation to be better than what it is today. Hii nchi imechelewa miaka nyingi kwa kukaa hapo kwa average. We must stop being average. We must do better than that. Nake Bishop wa kanisa wa AIC vaa nthĩ ya Kenya, Abraham Mulwa, nĩwaelesye kana atongoi nĩmaĩlĩte ũthokya mũsumbĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kenda atwaĩsye ndambũka ũndũ ũla wookĩlya mawoni me kĩvathũkany'o. Ngũawata nĩ mũsumbĩ kũmũkĩla. Yu inyw'ĩ thĩna wenyu wĩthĩawa wĩ kyaũ? Nĩngũmwĩsũva. Nĩngũmwĩsũva. Mũsumbĩ ũka nĩwendeewe ĩla yaũ? Na nĩĩw'a mũineena ndaĩle ũka kũũ, nĩenda ũmanya ũsu ũkwasya ndaĩle ũka kũũ, nĩ kwethe kana ĩkwosũe. Nũndũ ndwĩ na right ya kũmwĩa ndaĩle ũka kũũ, wĩmwĩa ndeũka kũũ, na we ndũ ũndũ wĩkaa nĩ kana kwĩkwara. Ekai kwenda ũtw'ĩke ĩvutavutĩlya. Yũlũka, yĩvalũka vaa na kũkinya waĩ tũteetee. Mwambona siasanĩ? Na nĩmwona ngĩneena, nũndũ nĩmũvalũkile. Na nyie ndineenaa siasa, na ndikũnaa siasa. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ kwĩsĩla nzĩanĩ sya mĩtandao nĩmo maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, aingĩ moo mayonany'a kũema kwĩanĩwa nũndũ wa atongoi ala angĩ, na mũno ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ matananĩwa mwanya wa kũneena kyathĩnĩ kĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ.